tuni date a hin taona lam tau te. Hallelujah, hallelujah. Van chung sangpen a um ka Pathen. Na hepina le lungsetna le malsomna te ho jouse sah ahi. Hoina sangin achung chung te na kipana min nei pe na. Tuhon te na min na chate min na to jai. Nangma na chate na ko ko na te kalson khom te nei pe la. Pangtah na nei ti kong na te hi, tang lou hi na tuhon te na nei ma pui se nei. Hallelujah, Pa ka Pathen na min loupi chu Pa kin la ang sing kipa thu kaum tu nahi. Pa nahi la Pa na sa ti te hi, na chanchin pa pui tu hung um ni ka ho jouse na hung din ti la. Jehova hi ka Pathen tu hin. Damna ngaicha a, maicham hung sem te ho, adamlouna le anatna te jouse kipana in damna changsah in lang. Jesun lolhinna doi a, maicham hung sem te hile, nangin angainatna gol tah, doi gol tah hin nangin lolhinna changsah in la panpina kahung don ahi. Jeh a hin Lalpa leilam tahsa a, chun mun, umna mun ding semna dinga sum le pai in ko hung tutu te ho jouse nangin. Ale tamtah in achu hai malsom in lang. Jesu la pai te nangin hung mangcha, damna ngaicha te a dinga damna chan a, lolhinna ngaicha te a dinga lolhinna chan thei ngei ngei na dingin, Pa, Chapa, Lhagao Thiangtho min in la khut in kahung thosah ahi. Mic operator pa mo lang a. Koi koma hi, i sei uva, envelope hi kilah ding diu hi. Chu kei hi sa hi, tin a chang nai lou dinga, la ding hi lou phau le, ang koi koma hi kilah ding chu kei hi sa hi tin. Tuin, abana, phatna chang tin, vahchoina sa ding, nungah Thengpi Hoi, na tou tin, amani in sa jou jou le, kipa thu sei le hi, Pa Jangkhomang KPI ama in, kilah pei pei ti che, si amani in sa pei pei. Boarding a um hi a, hoi kan sin na foundation. Sei ko dem. Abang la fail, abang la pass. Kachonsetna kahina. O, kiphongdoh thei dinga kangkalson thei ding. Hiche chunga, kipa thu kasei. Keima hung kiphong thei ding kati o. Mipi nei ai tin o. Kamin, kakonna nei ai tin sei ding kati. Keima hi, kamin hi Jangkhomang kiti hi. Keima hi cultural a lam kahi hi. National level a chun kamin hi Lulu Amang hi ti hi. Kolpang Lulu hi sa hi. Ei ni bai ka chunga Lulu hi sa hi ka ai. Lulu hi Kol ho, lai ho, lai ti hi. Ahivang national level a chun ka sa ti chu. Eiho pao a he ti na ta pe ti ta ni. Ta bong ti na ti na ti. Keima hi Eiho Kuki in custom culture hi kabol in, mun tina a alama kache in. Ahinla alama kache chu, kei alama kache teng le, kalam ding teng le, rehearsal kabol ding teng le, Jesu mina taona kalam che cha hi, ku kalam man ahi. Kalam, chuteng le, kalam masang ba, ka thing lou. Jesu mina ka tao a, ka chapang a lam ho chu bonna pe ding ahi e. Eimi ka chapang ho chu ahi. Nei hi kan chong ka ni ko ka in. Tun, hilai muna ka hung tin ka tin chu le. Hilai muna. Ma, kap ngai am? Ahinla, hilai muna ka kona ka ina chun, atang hapa iti, akithang ding e. Hichun Pathen loupina ka hi, ti kon ka ti ka kilah ahi. Hitabang chonsetna thil phalou, pu le pa te chonna chu mansah lou ding tia kana chepi hi chun, lekha ka sun in, thusim ho hi ka hol in ka sun in ka bol a le, Hun festival a, atang le, an hol uva le, ei sunga hi, ahol uva le, cultural bol chu kei bou kahi, hichun Pathen lungset in, hichun nangin nabol lou le thei poi tin kana bol le, atang hai kahi kha in, atang ka lha chu, hilai tah chu, abang khat in sei ka ding a o. Keima hin, eiho Kuki custom a hin, Kuki galhang ho thusim 1917 to 1919 chan geiya hi, thingkhu le malcha kana dopsah in, ka chapang ho drama ka thosah in, drama jong hi Tuibong community hall a ka bol in, phai a Kuki na ka bol in, chule TCM national level a drama kitetna jong chun, eiho Kuki thusim hi drama hi kana pudoh in. Hichu kana bol a le, hiche a chu, hiche ho ka bol le, ka lamna a kona jong chu, master degree khat chu kana sim kha tan, MA dance chu kana sim kha in ahile. Hiche phat chun amaho in, in kou kha in va in bol diuva kana bol ahin. Atang lha ding, ka bol kon hin kei hin Pathen a kitepna kana nei in. Ka houbung a Haokip Veng ka houbung uva. Jingkah seh le, taona chu ka mang in. Taona ka Pathen hiche ka bol a pha ham, ka bol lou a pha ham, nei hilpeh, nei seipeh ti chu. Pathen koma ka thum, ka taona chu hichu nei hi in. Ahile ka thum ka tao le, ka lung kidang kit in hiche phat in ka che in. T. Lunkim koma ka che le ka hol ka mu get tapon. Pu Prem Vaiphei chu ka kimupin, Prem Vaiphei koma. Pu Prem hiche hi Akang Phunsan iti uvin Hun Festival a ipi kati le ham. Kei jong ka gel le ka pu ka pa ten Hun ati uvin a, chule isun in thahsahna, hiche Akang Phunsan na abol uvin, Akang Phunsan hi ka bol dem katia ka doh a le. Pu Prem chun, Mang, lungdong hih in kicha hih in. Koima chan tuchan geiya na bol kha talou. I pu i pa teuvin ana bol pa chu. Alim ka tho ahi bouve, tia na phondoh a, Pathen koma na thum a na tao a le, aphai ken jong. Khonunga na chunga thilse thilphalou achuh louna dingin keiman taona na manpeh kate, na bol teitei ding ahi, eitin Pu Prem in. Hiche phat, eiti phat in kei jong hinge. Koima chan abol kha lou ti cha. Koima chan apohdoh ngam talou ahin. Hichun Pathen minin keiman nangma ka thetsuh tai, na bol ding ahi ti chu ei thulhah Pu Prem Vaiphei in. Hichun ken jong hiche phat chun aman mo na thip mo neu se keima Reverend Pastor kaina keiman khat bol tang kate, ka na taopeh kate ti phat chun kei jong kipah tah a cha chu ka che ahi e. Cha chu kan bol ahi e. Chule hiche Hun Festival a ka che neu chun thusim khat sei tele. Lam ding hi keiho hi ka ngainauvin Pathen in. Koma keima thuma ka tao ding jeh chun kei lungmong tah in ka um in ahile. Rehearsal drama ka tho ding jeh chun, drama ka tho ding jeh chun thingkhu le malcha lim hi ka sem in ka pu in ahi. Hiche kithemchuhna Hun Festival a dinga chu ka kithemchuhna platform hi drama akilam teng le hin graph akisem in, hilanga pat a haosa ho hung ding, hilanga kona sepai ho hung ding, Bilti sepai ho nang mat ding, police ho nan del ding, ti tia um ding, ti chu pa chu. Hiche graph hi kisem lou le, eiho drama tho chu kimo tho ahi tapoi. Mipi mu thei ding, national level mu thei ding pat chun graph kasem le, atou. Kithem chu ding graph kasem lai tah ding, chapang ho kakou, kapa ma katou uva le, vana hung thim in. Hui le, hui hung kitho in. Ahung kitol jeng in. Ground a in kisa seminar pondal kipu jouse chu aboncha kahin sem lhu tai. Tin peh hi, inchung a konau touna sem chen ho chu leng thang jeng. Tin peh ahung leng jeng in, kikhu chu. Mi chung bu ama leng jeng in. Hilai a pat a, hilai chan dam ground chu, vel sisi chu leng thang jeng u hi tin chu. Kilhep jeng, tijil tum jeng ahi. Chule thingbah lampanga keh ahung chu, abok, abeh beh ahung leng ahi jeng. Hiche pettah chun kichatna tijatna chun ilu ding pin. Ahivangin, keiho kachapang alam ho hi, ka drama thopi dung chapang ho sese, abon Meitei le eimi kihel ahin. Hiche ho keiho chunga tin peh aleng in. Ahivang khatcha kaitoh khapon ahi. Khatcha kaitoh khapon. Chuphat le kei jong kati a, chomkhat chu kakhongai uvin, kading uvin. Tin peh chu le leng thang jeng, but khu chu le chim peh kipeh, pom kha khu jing, jing jing hi ka khu. Vel vel chu. Lampi vel chu le, ground vel chu. Ahi chuphat le kei jong, kachapang ho koma, hiche hi thil khat akidang bou ve, kati. Akidang bou ve kati. Ahile chuphat le tin na. Hiche kasei u, hiche kasei u kati gel in. Pathen in eilungset dandan chu kei hi. Min alampa, eiho hin custom culture a lam, guntina chi tia le. Alam ho hi, eiho hin ima ni ngaito pouvin. Ahinla, kei hin, kavangphat tah khat chu. Lam kabol kachapang ho hi abon a Meitei ahin, Meitei ho koma chun kasei. Tua hi ikondoh diu ahin, ikondoh diu Jesu mina kei katao ding ahi, kati, katao ding. Katao chai phat phat le, kachapang alam ho sese, drama tho sese chun, kei sanga tah jong ajaovin, oja khat kehna chun, kakeng atham ding eipuilut in, oja khat thei eipuilut in, kaboh chu in kipah tan. Min aman kakeng bula, akop dil suh a, kakeng atham teng le, kin na, Pathen in nungpi hen ti chu keima thulhahna ahi. Pathen in eiumpiu hen ti chu keiman thulhahna kanei in. Hiche chu kachepi ahi, Pathen lungset in. Hiche kachepi chun kum 30 val jen lamna kabol vangin, Pathen in eiching jin, eiumpi in, kavaikon, kavailut in, Pathen min kapat, Jesu min kapat jeh chun, tuchan gei dan in kaum in ahi. Chuphat in, rehearsal kisei sei in, in kache tai. Ahile, in kalhun uvin, kaloinu ho, kaloinu ho, kasei, hiti nang uve, kati uva le. Ama jong chu lungdong in, chule kakho ho jong chun, ipi nati na mo, hui ha kati uvin, ti ti me ti ne he, na an ti uvin. Kei hi ve keiho jong cha kakigo no le hui le gu, hui gu vang chu jao lo na, hui bou. Chim pei he hi jeng. Ahi chuphat in tia. Ajing in kakigo kit un, kavaido kit un, ka Pathen, kachapang ho sese kaloi ho, kakou khom, kakou phat kati uvin, ka in a hung uvin sa neh thei kasem in kanuamsa. Sa don kun, cha don kun, iche doh tai, ti bus kakou in, bus ahung in, taona kamang kit in. Chu taona kaman chai chai in, alen aneo iti a tou diu hi, eihon ibol diu si, nangho Hindu hon jong nahon lai nati uvin, keihon Christian Jesu kati uvin, kati chun katao uvin, kei kapuito uvin. Amun kalhun uvin, tun festival kalhung tauvin, kalhun lhun uvin, ahile, kasei in kaloi ho koma. Eihon Hun festival a, Pu Chonpa jong ithona diuva, ahcha chu itobang nalah uvem kati ahi. Amahon akipei uvin. Hilai kin a hi pu le pa ten ana man kin dinga chu ahcha jong athengset, eiho ahcha thengset tilou ahi, kihol ding kati le. Amahon boiler kg 2 khat ana pu ta ahi. Ka dei mo dan dan chu sei ding la het lou, kin la lo ni le ke, ei bo le. Ai chu pan boi le te di ding chu ti ang si pe ni, Pu Prem ei la, ei va la su. Mang thil na tham pon le. Ka Pakai Jesu mina na tao ding, a khu phunga chu na tao ding ahi ati. Kin jong ti chu ka gen in. Ahile, a kang chu a gi khat sim in, a gi la pon chu a sa sun la to. In pi u. Ai ta ka sei, taona ga na gut thusim chu ka sei u ahi. Taona ga na gut le, mi khat ahung e. Ipi sei am? Na bol ding dan chu kitoh lou pi chu o, anti. Na thilbol ding akitoh poi, anti. Chupa na kin na. Eiho hi, nangho Kangpokpi district nei uvin, keiho Tengnoupal Langpalang district ahi. District, district ngai hi pao lou, thusei kibang lou ahi. Kati pi le le, kalung hang lou. Ahipoi ti ta na bol le tang, kei na ahi pi le. Ken na a sa chu, kei ji thi min thi. Ai ken wa. Ai ta ka me i ro ta. Kin kipan nai a sa ka me. Kin kipan nai a sa ka me i pa te sei na chu ke chu he. Athi dam he. Ahile chu pa chun, ka koma mi chu. Na sa chu thi tu kilou ta su. Ka va le thi ta. Ahile chu pa chun ke chun. A sa thi pa chun bol ding ka thi. Ka kibol lai ta a, a kom lai ta ka ding, a kom pu lai ta chu. Pu le pa ten thu nasah pa chu. Chung Pathen, noi Pathen, sinun pha nasah bou nei sam, kati le. Chief Minister pa hung le ta. Biren le, Biren sa hung le, tung hung ti kong tu. Ka koma ding pei tau. I lunghang dia chu i masa kibol talou na. Ahi chu pa ra chu. Ka din le, ahi ta ka sei lai ta hin. Biren ta ka kei, ta ka sei le Biren ka nunga ka pa na ju ta. Ahi chu pa da kei na, ka je Biren ni chun a chan chan ka tam an ka ti kurum le. Ka kei, ka kin dom. Thum pe ya ta a cha chu. A Biren a cha ta pi pa chun a ngong chu ai ta kai ku ta chu na. A kai ku ta chu a ngong a khat ku ka ku pia ta ka. Kati na ka do va, cha chu Biren thum ve ko ma he. Ahi chu pa din, amaho chun la thing, thing ta ga na ngai tu le, i kisa, i yam le, te chu le chu chi nei ki kit lo. I che shi ta he. Ahi chu pa din, chi ni va tu pui le go ki thu ta ko. Na, pui le go ki thu. Akipat ni, kalhun niu, rehearsal kabol niu a chu hui chu kitho ahin. Hiche ani ko vang chu, hui vang chu alangin. Hui chu halangin, alangin, amasa bang thil ho chu asusit ahin. Masa sit chun talou. Chuphat in lamin, keiho chun, a cultural ki chun, hiche pu le pa keiho, ahin sem u. Tulai Jesu min pang louva la kisem pu te pa te sem u chu. Lam khat chu kabol in, a lam chu kabol a, chuphat in, the Chief Minister pa hi, chule adang dang ho in siam. Lam, alam din, lam pi kuk su kati din, chu chu kalam khom din. Chuin, Sei sei hin drama chu tho in ti ti ti, drama chu ka tho le. Ati chun drama chu thupi tah dan ahi. Kinem tah a thingkhu le malcha chu koiman amu kha lou. Athu a British gal a thingkhu le malcha lhangsan ti ti hin. Ati hin chi thingkhu le malcha chu hoitah a ka sem a. Achu haosa ho kipeh tona ding tia chu lunggel kana nei le. Ka tho le, achu chu, hiche ho chu hung viral kit talou, ahilou beh khat, ima di ngam khulen ti khat hung viral kit. Ka teisa chu khat chang chi lou ta chu. Ahile, chu jeh chun, ka lam chu drama ka tho, in kan jung ta. In kan jut va le, imu jouse chun, TV a le telecast lai a kona kibol ahi chun, Kangpokpi la a kang la tauve, Kongpul te kila tauve, anti uvin la. In kalhun kakho, gari a kathum na, kakho ho, ho, kipe ho, imu chu, inuisat. A music in nuisat lou kam chan chu. A kin he pha lou be. Ahile in ka lhun lhun le ka nu hin. Ipi nat kibol a ta mo, leiset chunga na kithang tai. Mi o se tai. Ipi mo kati le. Min ti ba la, Lamka min tao mun, a tao ho ban. Nu chin ko la mo loi. A tao ha ta ve, ta na lim kila ngai bang sa thang den ta ku an ti ta. Chi pe chu ka dik ka lai ba jeng. Ko kai ta ko ni. Kichatna. Kichatna tijat na kanei ta e. Dipchatna. Chiphat in tiang. Anu te kahat sei na tiang lo. Lungthim a ki lungthim kichol lo ta lo na. Hinkho kanei ta sa. Lungthim kichol lo na kanei lo phat chu tiang ka lungdong. Ahile national news soi no ba ni na ba to hi. National news, Call for News, North East News le Central News, Kerala News ho ka vet a le. News jong sa in, ichi pet ta su. A birin a kang a cha ku pet ta ka sei pet su. News jong sa sin, kun na ko ta ve, ti ki ta ta. Hitabang a, hitabang function, eiho Chavang Kut ho le isah neo se isah. Ahivang chu chun Pathen thutep dungjuia, hilai a kipon dungjuia, national news jouse Hun festival tin a thusuh ti chu aphongdoh tauvin ahi. Hiche kiphongdoh phat chu kadip achah cheh, chah cheh jeng kei chu kakicha cheh cheh tauvin. Ahi chu phat in tia, houin a, kahouin a, kache in, kahouin hou kiveng hou chu kikhah ngai lou ahi. Houin a taona kamu. Ka Pathen kipi kakibol kha tang ti chu kei chepi tang ahi. Ahi chu phat chun, kang potdoh lou le, Australia langa kon in phone abol kit. Ahi lang langa kon a phone hung tan. He U Mang, he Pa Mang, nathilbol kipah behseh kamu uve ti chu. Kipa thu sei kit lou, kalung lim cheh kit. Kalung chu kikal le le hi so kit. Tijat le jong, kipa le jong. Chu ho chu kanei chu. Kati jong ja, kalung jong dong, kakiang kakipa chu. Hichan dia news a kimu thei pa chu na. Hichu ahi e. Chule, kei, hiche ho hi, thil hi. Bol lou a pha hi, bol a pha hi, kasei thei lou. Ahivang, thil jouse hi apha hi ana kasei lou. Koi nitin chonse lou koi kei ma. Na, seikhel lou koi kei ma. Ahivang Pathen peh a tao chu thupi pen ahi tia kila hi. Hichu kachepi ahi. Tun jong ka sung uva, Haokip veng a, Pu Ngulkhomang um in, ama hin, kathilbol jouse, kataona man kasei jouse, hesoh kei ahi. Pathen phatna jal a chu kamu hi, ti chu ahi. Tu chung jong kei hi langa hung jong kigel palou kahi in, ahivangin Pathen lungset kachan tah chu. Haokip veng a ka um lai a pat a, hiche a kanga chungchang a sot lou chu. Ja, April tarik 11 chu. Hiche kin chu, hun chu. Ahile, May tarik 3 a gal kipan kit ta chu na. Lhakhat jong hing lou chu hiche tah hi. Ni 17 hung khat chu kikah ahi. Gal lang um le mi jousen, mi tinau sen. Lamka langa kanaote kasopi jousen. Kangpokpi langa Akang hapa ho jam tam Thari, Thari ti min ho le le tai ti ta. Ama jeh a gal kipan hi ti ta. Ama jeh a gal kipan hi ti u le. Suk ta chu an hangsa ti. Kangpokpi ka umna chu relief camp a hung kem nai lou. KBC ho la ka. Relief a. Ahile khat khat kisel u, chingthei u, chingthei u. Kisel thei le Kangpokpi langa an hangsan a hoi ti poi an. Kei a chun a ha ma dong bin e. Pathen thu a ha ka koma chu sei a i ho la ma le. U han. Ka ding e, hilai mun a ka ding, ka hangsan ding chu. Koi mai a hi na. Ipi nam tu le. custom culture helou va, houin a chang taolou vela, mi mo le hol chu koi ham kati in. Hiche kei ihol a tha ding ma ding a hol chu, ju gam phalet ho sese ahi bou ahi. Thil hethem a chi ho chun asei tou ahi na. Hiche tabang ahi ding chu kamu jeh chun, ken le hiche chun kalhangsam ding ahi. Ahile, Kangpokpi nupi tham a chun, houin mai a kadin u, chun ahin sei kit tan. Ka khat Tuinom a pastor athah jan Sarang hou pa, Jamkho hou, houpu. Pu Mang in abol chu thil hetna dinga abol ahi. Hichan gei a kihotna ding umlou, kei don kituh kate ati, pastor houpu hin. KBC pastor houpu hin na. Ahi chu houpun chu chen sia le, ahung phat in, Kangpokpi a ho chu. Kei vang chu mi chu, min ibol kei kabol ding ahi ti chu kahi. Chua chu kapansah ahi e. Chule, hichan gei a ikihouna chu, ahile kei chu phat in kalunghan chu, chujo kasei phat chu, kei kalut in, houin sunga taona kanei kit na. Hitin min eihol kit in, hitin min. Ahile, hiche chu kasei in, chuphat in kahung pot pot ta ahi. Tuni jong kakipah in, kei phat chu kahet them lou jeh in nei ngaithem uvin lang, agom lam tah a chu alhang na pi a kahin sei doh in tin, Pathen in eitaopi khom diu, chu kangaichat a hung kahi e. Kei jong tu sung Kangpokpi langa kahung hi, kapu kapa sonna cultural campaign, cultural lhangsam kati in, hiche a chu hung kahung le, hilai mun hi hung lut teitei ding, tao teitei ding chu ken kana chepi ahi e. Hiche tu chung vang jan hin kahung lut thei in, nangho toh kimuto uvin, itao khom thei jeh in achung cheh a Pakai min in kipa thu kahin sei, hichan tante, kakipah e. Kipa umin, Pathen vahchoila, eisahpeh u nungah thempi ho ahin, chuteng le Pu Jangpuma, tuna ama testimony tiu tin, chomcha houlimna neipi jal uvin, phat mang ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, tuin taona khat na mang utin na. Taona ngaicha jong hung lut in, khat chu hin sim hang kating, chukit le taona iman na ding u, point khat point ni toh kahin sim hang ding, taona ina man ding u, taochaina hi, Evangelist Mangboi in neipi ding ahin tin, taona ngaicha jong hung lut be jeh chun taona ngaicha pa hin sim hang masapen kate. Pa Lammang Mongkot Khopi, ama hi cancer natna ahin, tua hi Guwahati a kijen jing lai ahin, ama jong taona ahin ngaicha in, chukit le Pauminlin class 12, chukit le Hatneithem class 10 exam lolhin thei dinga ngaichatna ahin, hichu taona ngaichat hung lut ahin, chukit le tua igel lo ding uva kahin deisah point khat point ni hin sim hang kate. Akhatna hi, Lhagao a O a eihung jil u Pathen in Lhagao a eihung jil u Pathen ama tah ahi ti hi itahsan soh theina dingin, inam pumpi uvin ihetsoh theina dingin taona mang ute. Ajeh chu tamtah hetthem nailou um in, thilha ahilou le chom chom a gel tamtah um nalai jeh chun Pathen mong mong ahi ti pa ihetthem theina ding uvin, eihon isei uva le ikinel jiji uva chu Pathen kom in lhut utin hettheina nei ding uvin Pathen in chihna Lhagao a thil hetkhen theina pe thei dingin taona neipi ute. Hichu khatna hin tin, chukit le atahsan theilou ho, achihna kisong, ilam a hetna kisong, chukit le adem ho jong hi ve ma hile, min adem jeh a adem jong hetam a tam hi atu hetu lou a, chua chu chotobang ho jong hin hetthem na dingin taona nana manpi utin, chukit le athumna hin, Pathen in nanam hi ngailutna katun ding ahi ti chun, khat le khat ikingailut theina ding jong, khat le khat ibon uva inam sunga ikingailut theina ding uvin taona nana mang utin, chucheng thum a ding toh taona ngaichat ho chu tun taona nana mang utin, taochaina hi Evangelist Mangboi in neipi ute. Sela Dimse, Thangjing, Kakou Kahin. Tuni, Kakou Thangjing Lou, Tahsa Dammo Sela, Tahsa Dammo Sela, Damlangpi team toh ma kalpi ding hi, chule exam boarding, class 10, chule class 12, exam boarding ho jong, nanga kona skill nei jing uva. Lolhinna nanga kona nei thei diuvin, chaten kataopi u ahi, chule, hijeh a, tuni chan geija, nangma tahsan theilou. Okay. Nangma Pathen dihtah na tahsan thei diuvin nakoma kataopi u ahi. Chule tuni chan geija na Pathen hi nadem jing le dou jing a pang ho jong alungthim kon nahonpeh a. Hepa, gimbolna chang louva, nangma ngailutna hung sunga hung lut thei dingin nachaten kataopi u ahi. Chule, keiman ngailutna nana katun ding ahi, neitipeh jal uvin namin loupi sangtah kathangvah u ahi. Keiman nangho kangailut bang uvin, nangho khat le kangailu uvin neiti thupeh u hi kabonchauva kahet uva kajui cheh thei ding uvin. Kalah uva kingailutna, kilungsetna thah thah na maneipi jing ding ngaisangna chong jouse athema chu. Achungpen ka Pakai Nazareth, Jesu Christa mina nakoma kahung tao u ahi. Amen. Vahchoila Sabin Pa Haoneo, ama hung sapen tin, abana Golhanglenna pa hung sa tin, abana hisa ko ko le ke Reverend Jangsei na pa ni ke. Pathen, hichu kei jong, all nation, Pakai ma chang. Ama thina sana Pathen tamtah in malsompi tahen, kakipah e. Pakai vahchoina dingin mit ni neija ati la sai ni. Leiset hinkho phat chomcha hi tohman kite man ahi. Repeat, repeat. Sorry. Oh. Leiset hinkho phat chomcha hi tohman kite nam ahi. Eini umlou tohman isan ding, chule teng itoh dungjui cheh a, khut le keng in asukhel a, tonsot mai ding lungsang in, ti bukim le va, van gam lut a phajo. Mit ni neiya, van gam lut sangin, mit lam cha a, sana khopi lut a phajo. Kikhon phaki un avelin, nasang nadem lel lukhu chu, najom nadem jingsung mite ho, van Jerusalem thah hom a chun, khut le keng in asukhel a, tonsot mai ding lungsang in, ti bukim Leiset gam thil le loupina ho jouse jong mang ding ahi. Pakai anga i thu kitem ding, chuni teng le hoi lam na jon tem. Khut le keng in asukhel a, tonsot mai ding lungsang in, ti bukim louva, van gam lut a phajo. Mit ni nei a, kon lut sangin, mit lam cha a, sana khopi lut a phajo. Mit ni nei a, kon lut sangin, mit lam cha a, sana khopi lut a phajo. Ka kipah e. Hung ding kit ka ting, taona neicha khat hung jia chu hung bel ding ahin, phat hung gei te in, ken ka sei sei ding hoi, kisei chai ding ka ting, ken sei chai chai le, phat mang ding phat a chei chai ding phat thei ding a chu hung ding kit ding tin, amasapen taona neicha hi, simha nei ning ka ti. Late Pu Laltouthang, age 30, anatna stomach pain, oina ahin, vel ijat ham khat ultrasound kila ta ahivanga anatna kimandoh lou, test kibol jouse normal. Eiho GMFDI ten taona geldoh ute, amasanga jong date 21st February le dan thenga ji neina ding anei ti ahin, damtheina aneina dingin taopi uvo, nei taopi uvo ati hin, ataona neicha ahin, chukit le jing le hin chilai thu hi sun ding ti hi, tohgon um hi jeh chun, jing le kole, gollhang ho, le upa lang ho, le khangthah lang ho na, hung kigong ute, hiche ding toh ding, ka gol ma hi hung kigong ute ti chu, hetsahna kahin nei e, kigo theina ding uva. Nilhah lang, kikhop kikhen khen na, sum bei bei u. Tia chu, hiche dinga chun, kigong soh kei ding uvin, hetsahna tin la hin nei uvin, ajeh chu, isun jou lou uva le, jing le kikhopna boi ding hi, hia chu na, jing le sun chai na teitei dinga chu, apang thei chan pang ding ti chu tepna inei u hintin, tuin taona lamkai ding pa ama phat in pe taute. Sunpha. Aging he. Kite sunpha, group khat, group ni, group thum, group. Koma kipa la sese, la sese group ni. La sese sunpha. Sunpha. La sese sunpha. Sunpha. La sese sunpha. Sunpha. La sese sunpha. Sunpha. Pakai phai. Adosen. Pathen thangvah in lang. Nakipah le, nakoma tou chu chibai gabol a, kipah me nang nong jin. Kei kou ding loi le la kisa ji. Chu nahet sau hen na. Ken thupi kasei nom de. Lasa ibol diu hi tuni ahi. La isa ding u, jou lang teng le, una tao diu. Oh. Ajo a, ipau vin. Hun thu ahin sei chu, themcha khat donbut ding kati. Evangelist nu in, nikhat le, answer hoi tah in pen. Hiche lai tah chu, hun kibol lai tah, jan a keiho lai a umna lai kahi. A result ho chu abon a record sa ahi. Chulanga nomtah a program man chu chulanga hi. A result ho chu soh soh jeng kingai ngai jeng ahi. dinmun ho, ipi abol ham, amahon ahet lou. Lai a kichen tah a phonsa. Pathen lunghanna ahi dan, kichen tah lai a phon. Hijeh chun nam pumpi a confess, i kisih lou uva le ti ahi, hatna kisam lou. Lai a nasatah a ding thei na. Hiche jan a experience khat kasei leng. Evangelist Maboi le Thithem jong hi. Khuljin, hiche jan a lam ajot uva, lam ajot thei. Gari a lam ajot thei. Leikum lang pha. Thilha te natoh kasei u. Anatoh dan u chu kita mong mong jeng. Hiche lai chu ahi teng le, khat chu ka hai ta in, hiche jan a hiche lai a thu kiphong nu in. Kholai a ute alhun a result peh peh na sei. Se ni choi, bo nai, mipi ni het lou, la kuai. A lim lou, secret tamtah mai. Het lou na. Chu chu. Ye chu, yo, themkhat en sei a chu, hallelujah, mo sap sap na bang ma chu. Chu a chu, hallelujah, sap thei kai. Ipa ni le pe. Athu het che lou, hallelujah, mo sap sap. Kati lou mai. A se chu, ina bol khel ta vai jong le chun. Pathen a kisih diu ahi ti, a kasei lou. Ipa chu ami moi kati ahi poi. Ama jong themkhat jo ahi chun, themkhat ahin sei, athu che che. Lai a thu kisei, na kitoh, thil kibol chu. A result chu kimu behseh jeng ahi tai. Thase um dan dan se lama. A kang i lha ma. Ama kei nei ho hi. Phat kei cha. Ati kei la sei kai. Na. Hiche vang chu. All in na. Hiche chu. Ken sei pong te. Ya thu sei ya ta kan sei. Na. Ati kei la all la nei ya di hiche chu na. Teng le kipa thu. Kan sei nom e. Phat khat lou lam teng le, founder nu ham, kho phat mang dingin, ei sah pi ding ti. Simasa chu kipa thu in sei nge. Kei le Evangelist Mangboi, tarik 30 a, Moreh langa camp a che dinga, chulai a donation offering ina bol uvin. Kasei bang bangin houbung mite ho. Itaona ho jal in nahon sum le pai pan nahin la kibol uvin. Pan la soh kei uvin sum le pai a. A result kahin sei lou hi Pathen loupina dinga. Tarik 30 a camp akinei ji. Pathen lhagao natoh na kinat tah jal in. Lhagao a ngoi le sao a ana um tasa. Hoi jong kai nom talou, ahilou le lhagao a backslide tahtah in. Lhagao lama kiledohna anei uve. Ahin sona, ahin san atom in. Lai lai kasei ma, ahin san kapoh le katoh ma. Ahin san akipoh in. Misia sa le bolnoi neh te atom in. Pathen loupina dingin, lolhing tah in, revival loupi tah um e. Jacob jong chu nalai le, lhagao mangthai, ahilou le, lhagao a, lamvai khat, hung kile kit nai le. Lhagao mangthai khat toh, aman akibang e ti ahi. Nu le pa te ho, sum le pai tho ba, pan ila na jal uvin, lhagao tamtah, huhdoh uvin. Hallelujah, Pathen in thangvah ahi. Group a chu amon a, ading se lai, a lo ding chu mo, kasa lo ding ya, cha cha kan ti o le. Amu kha te khat khat dong ti o le. Ading ti la sei na tau ti. Chule Moreh a, lhagao meitih khom ho. Lai a mi ve ka ga jao hon e. Lai ka ga jao hon chun ana mu lo ki ho e. Ka mu khai se se ko lu dam te bo ke te. Ko la ma ne ko. Kipa me. Oi, baro ma kaya kipan si he. Ano, kaya kipa le je ma ho so. Ni sia e, e ho tabang ba, e ho kichai di ko le mo kipan ji. Lao ti ba ho kichai di ko le ma ho. Program kipan ji ji e in. Ni le ka ga jao ni, ke lo, ha to ka ma le. Ano, le jeng in. Pathen ka thangvah le jeng in. Chule, nilhah la jong le, jan sia, ka dan ve ngai kanon pu in, sana ba le nu lo ni sana. Kanan veng langa jong taona a, hitabanga, lhagao mei ti ba tao jing jing ho jong. Nasatah in pan ala jing uvin, eiho tabang banga, laimun tabanga, khulanga eiho hi, hitabanga, nampi a dinga tao, laimun a, go hilouva, agam agam a um ta jing Pathen thangvah. Ahile, bazar kiti a hin, ikali ka go khulai leng nei le. Haosapi le haosapu, haosapu chu kum. Ka kihoulim lim le nai le. Pastor pa, ti, ol ol in kham lou ni pai le ma. Thu khat kasei nom e. Ipi ham nasei nom chu sei tong ti le. Na ngai nom lou di chu o. Sei tong ipi ham. Sei lem tan, ka ngai nom lou le, pa ka ngai nom lou le, ngai sing kati. Kati ahile. Keiho hi. Lhagao thuphon tahsan ho kahi. CMI thuphon tahsan ho kahi. Na ngai nom lou mai thei. Pan tai. Ahile. Ka loipa chu, ama hi apulpi chu, ti pa chu. Hallelujah. Tehse hon ta chu, pa ni na. Nupa tehse hon ta chu. Ahile. I thi kah khat ni be lai si se le kati le, khatvei a chun, evangelist ko chung ya. Amaho in an pui uva, chulai mun a hi, ka nu pon in, khatvei ko mun, anu behseh ding in, ati hon in. Tehse hon ho chu chuphat chun, ka kihou thei tauvin. Anu behseh ding in. Ka kiman sim ding tauvin. Ahile, ipi asei ham ti ahile. Laiya thuphon atahsan jeh chun. Adeh seh la hoi lu chu sei chu ka dia to. Keiho, hung mai hung tua hi. Themna in ko mang lou hoi hi. Themna in ko. Pathen ha bol a. Ka kibol lai tai. Ati ni na. Siam na mo, ne na sa thim ko ho chu se. Ko ko ta khu thim bai tai. Ka mo ko ba. Tulai tai ka kiti uva, ha bol a ka kibol e ti, sing ka pai. Jani chun in phone in, ka ne chun, koi a mam, eiti. Ina ka lum tai kati le, as no na lai la kyo ko ma pa lum ma la chun kati la, an ti ma na, haosai ho ne. Tabang a, hung mu ta lu chu pa. Ai wa chu fa that ding. Lai mun a, hung tlong kit hon dan chu asei ji. Kipapi um le jing e. Hitabang a, agam agam a hin. Lai mun a tahsanna a, panna ho hi. I kimuto ahile, manna tobang ding a chu. Ole na ho, si kimuto ahile chu. Anop dan dan chu. Asei le um pon na. Tao khom anop le jing e ma ho lai um chu. Ni vei phat ka ga mang man ne. Hiche chu. Lang abana, kol lang jong ka phone ni, Janglenphai, kol sung ahi tan. Panda tiu, keini um lai tah chu panda hi bol lai tah na. Hichu bol tong ski ja jing, hichu khel lang chu ahi. Hung sing ka ho jong chun aging nalai na. Ti ja ahi, ti jang chu, aning la ahi, panda chu, ti lang aning sa ding. Ka mu lai ahi. Tulai tah hin, i nam mite ho lungset um dan chu, kol sunga eiho langa hi, hung sam uva, boundary dunga hi, camp kisah uva, gamnoi thingnoi tabang a hi, chen gam mai ta. Lungset um ahi ve. Eiho hi kali sam uva, lai muna, tao thei na. Tunia hi ve, mo sum le pai ho jing talou chu. Moreh khopi, gam thim tah tabang ahi jing Moreh khopi jong chu. Tele Pathen ho, ho lou hi hahsa ta chu. Imacha le, un bu a kison uva, atah kama hi, ta hi, eiho lamkai ahi ta hi, boundary jouse hi, sem uva, i ko man ta pai ta hi. Pathen adei bang ho thei tapouve. Eiho bangin noptah a tao thei tapouve. Soi ka gai le, eiho i bang apha lheh jeng na. I hampha uve, sopite ho. Tuna hi, adei angai, ahilou le, athil keu jong kipoh jou lou ma hi, um nalai. Hitabang dinmun chu ahi ve, lungset a um ve ma hi ve. Keiho sei lai chu, mai ko ma jong chu. Keima dinmun a um thei tapou. Ahi chu ma ko chu ma. Tulanga Bengal langa apoh u aum in, Akhut a kem lou a, la po mai ta. Hichu dei ma, keima jao nom tah tah u chu hung jao thei lou ta. Ajeh chu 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 puipi lou ta. Chu thei le le ma puipi lou ta. Hijeh hin, i taona ho jal in keini jong lolhing tah in program ho kahin chai hon in, tua hi avel a, mailam a hin toh ding tamtah inei kit uve. Tua hi camp mun ni mun thum ibol ding kati kit uve. Tunia eiho hin panla kimai bol kit mai ti. Tua hi, boundary tua hi, Bible neilou atam a tam in. Arsa mita te Bible kipohdoh lou, Bible kipohdoh, tam a tam le ngai ta ve. Hijeh chun tunia hi, nu le pa te ho, tao khom ho. Eiho Pathen na itong thei ve, noptah Pathen na itong thei ve na. Sina ding a hi, March a hi, first week le, camp bol a, Bible camp bol a, kache kit u nani, mun thum tabang ahi. Sa jong hi, panna la kit ding a, Pakai na kahin theng kit u hi. Pakai natoh na dia tulai chai ho na chai ni. Arsa mo a ding a he kit ding na hi. Lungthim a natoh u te. An sang kipo kit a na kiom na Pathen. Ajeh khu gal jamo kati ho. Kol sum a pat a hung jamo. Kit thei ta hi. Sum le pai te pa kiom thei lou ta. Houbung nu a sum a kiman nei man lou ta. Toh ding ding a, alak alak nu lou. Sang ni sang a ko ti ne ta. Thing man. Houbung a sum le pai ho hahsa ta. Hijeh a hi, kache kol a phat kahin thum kit ahi. Hiche teng le Pathen natong kit u te kati mo na. Pakai lenggam natoh na, hiche lai mun a mo jouse. Lhagao a la khat mangthah doh, bol doh kit u te. Kipa thu le, yo tin le, taona mai che diu, la mi sim diu le chun. Poimo tah um jeh in founder nu phat hi ding kati, yo phat ding le, ken phat kan kati. Boncha in sun pha. Lasa ding hi sa ding na tem pen. Kipa thu kasei a hung dingdoh kahin, Pathen aphat in. I sa mu si ti mo ka on yo pe. Na, sound chu adjust ngai leu chun. Ka opi ham kati le tun jeng a ta heng e. Jan ha chun, Gabriel Vantil rilna amen. Keima Gabriel Vantil, Vanlal touna Toupa, Hatchungnung Pathen in eihin sol ahi, Gabriel kahi. Angailut achate ho, atahsan ho, angailutna thupha, phattheina thu, achan theina diuvin, achansah theina diuva, thupha nasan theina diu, nikho thupha hangsam dinga, Hatchungnung Pathen in angailutna chate, ni nga ni le ahung vil ding ahi. 21 Friday, pung 12. Pung 12 hiding chu Pathen lhagao in hung vil na ding ahi. Friday ni sun pung 12 hiding. Hiche chu taona don la pang utin kipah tah in la don kit ding ahitai. Hiche thu Pathen thupeh chu ibon uva ihet diuva kahung phondoh ahin kakipah in. Chule kam khat kadin pet pet in ken jong kasei be na ding e, thuphon chomcha kahin sei chun. Ajou a hung ding hi apa chu Kangpokpi langa pat a hung ahin. Pathen lhagao thuphon in eina vil lai uva, ken hiche phat mo kiman chu kana hekha pon. Hiche thu chu ana sei a. Janin program agong uvin rehearsal pipi abol uvin, totnopna jou thu a thusim ho ahilou le bol thu ho na. Totna amang uvin hiche chu kanoi a ho ti chu, vantil gilou ho chu thu kapen kasol in. Kou pulpit a bon in kasuhset sen. Mi nasukha bang kati le kasukha pouve. Hiche va phuisam pa, thempu pa chu nikho khat le hiche lai a hung ding ahi ana ti. Jani chun ahung phat chun, kei a kangha pa kahi ana ti le. Kate keiho jong chu, ama hung na ding hi lungbu a sot a pat a kahin galdoh na hitah jeh chun. Kalha jong asen chong le ama jong mitlhi pumin Pathen koma kabol khel e ti kisihna asei in. Abonchauvin kakam u. Apuna mama jeh in akang lha jousen jong akihet ding lesson lentah ahi. Althana akang na lha toh, drama natho kona hui namu thang u chu hin sei in kati le. Achuti houlim den kit in ama jong. Speaker pa pha dan le, athu chu ana jou behseh hile la kan sei be ahin. Ajeh chu jan ni chu lainat um mong mong ahi. Drama tho lou lou asim nau chu, na Pathen nop lou jeh a abon in, avantil gilou ho sol in athemang gam tai. Bu vang a chu pon hui in athemang in, mi ho kasukha got u le na Pathen in aphal pon kasukha pon. Amaho chu khatcha kisukha lou tou ho jong ti ho jong ale thang jeng. Ahile chuva, kacha, kalhacha, kacha pan. Keima eidalhah chi vantil gilou ho koma kilhaina, Kongplu pa koma aneina chu Pathen in kalung a-oi poi ti. Aphatche. Hia chu akang lha phuisan ti ho chu. Cultural hijongle Pathen chu tuna Pathen ihou diu ahitan, icho behseh chu inam sunga ichepi talou diu ti chu Pathen in eiphatche kit ahi. Atah lai tah, ipau chunga jong kipa thu isei uvin, ama jong umna lai in tin. Ingailut nau le kisihna lentah hung neina chu, ama chunga jong ache kon lang le, nampi mina pun khat bei silpeh diu ahi. Hiche chu kan seipeh ahi, kakipah e. Kipa meh jeng e, good news sei a jeng uvin. Pathen in thangvah kit uvin a. Kipa meh jeng e. Itounau hi sot ta jin, Jesu min boncha in tung te. Ga kisei le leu te, abei som lom le, asei na ka si, kwa sa te na pat, eu te na. Ga kisei le leu te, itounau sot ta hi. La chom khat ga sei leu te. Yo, ga kisu te. Bone jouse vachoi cheh un, hallelujah. O, se leng ti men. Bone jouse vachoi cheh un, hallelujah. Ga sei u to. One, two, three. Three times. Hallelujah. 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 Hetchet tau sana. Kite u te o. Hila ho sese. Bone jouse vachoi cheh un. Ati te mai le. Israel ho jouse na pat na. Achai ma sa ma. Lord. Bone jouse vachoi cheh un te. Achai ni kon te la ho ni pat le na. La ho na pat achai ni kon te la ho pat ke le na. Hiti chun kilhau te o, ne te ba. Ila sa masa te mo chai ni kon te chilang ho. Aban te chilang ho, aban ba. Akichai ni kon te. Isa sa yang di ho. Apatai ti teng lai ma di o. O ga kisu thank you te. Ale, so se se pa te. One, two, three. O nei jousen vachoi cheh un. Ha ti te le. Ha ti va ku na yon. O nei jousen kai pat ki. jing diu na. Lou an che di kon te le, nangho jousen. O, nei u, i sa sa jeng diu. Chuchu sang jep, sang jep in lau tin kati na. Ka na. To. Ka lo diu ta sa sa in. O. O, sa te harmony pen lo ta chu na. O, sa te. Sa. O, o. A sang in a sang. Ya, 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 sang, a sang. Ya, sa le na. O, o, o. Sang jep jep a pan kong te na. La ho si na ki ke na ba mo. Ila wa na sa sa di kon te. O de yo se tu. No, la wa sa sa di kon te. No, su na pat ki tu na. Hitia chu kikhel le loi sa diu o. One, two, three. Keyboard, keyboard. One, two, three. Isa thei dau chu na, don skai ba na la chu. Poi kati na na. La la ho pa te group ho ka sa lo ka sa lo e na. Ka sa na ba. Ka sa na ba mo. Oh, ka sa na ba. Bai hat thei ta chu la na, chu chu na. Ha lo pi chu na. Ha pha e. Chu rehearsal i ga bol e na. Le, la chomkhat ga bol kit u te, kisuhel u te kati bol o. Na nom da bang kisuhel te na nom bang. Ka tou phat le ka tou, ka din phat le ka din. Lai lo ka phat le imacha kai poi ti te chu na. Ti te ti o. Bai hat nau chu na. Ka tou phat le ka tou, ka din phat le ka din. Lai lo ka phat le imacha kai poi na. On sa action moment, Jesu min ga bol te na. One, two, three. Lou lou te lou te na, imacha kei poi ta. Imacha bol te. Imacha kei poi. Lai na ma ko pa imacha kei poi. Ale bonchan tho kit u te. One, two, three. Lunghan ne na. Kite, kite lo. Tua kite tu he o. La ho se se, pa ti ho se se. La ho se se o. La ho se se. Okay, la ho se se o. La ho se se. One, two, three. One, two, three. Alu pe na ma. Ale, la mo ku la na. Ga kinung heu te, pon skem ga kinung heu te. Ga mo se se la mo te. Yo pa le right side of the left ke. Oh. Left, one, two, three. One, two, three. Tunia taona inei na ding uva Bible chang khat mun ni kahin sim le, taona item a ina tao ding ahin. Chronicle, Thusim bung, bung 7-na. Chronicle, Thusim bung, tunia taona inei ding ahin. Chang 14-na. Chronicles, bung 7, chang 14-na. Nehemiah 6:17, chang 14. Bible chang, haosa, taona inei jing Bible chang hi. Keima mina kikousa kamite chu hung kineosah thei uva, taona anei uva, hitia keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akeimang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding. Chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi. Pakai in thu phatthei boh peh u hen lang. Amen. Sopite ho, hiche Bible chang ngeitah ahi. Pathen in Solomon koma hung kilah a, Solomon koma ana sei ahi. Israel chate nasei uva, ahileh, Pathen dan anei uva, Pathen dan toh apalkeh uva, Pathen thu banga lou peh uva ahile, Israel chate nikho a Pathen in ana tohmang jeh in, hettheina ana toh uve ti ahi tai. Judges lekhabu a jong Israel chate, Elijah, mi gam a hi sohcha a jong ti hi mun tamtah a kimu ahi. Akineosah nom pouve. Khat a chu ivet ahile, kamite chu kineosah uve, ati le. Pathen anga kineosah kiti pa hi. Eiho nam mite ho jong tuni chan geiya hi kineosah thei lou. Mi kiletsah te, mi kichapousah te. Tuni Pathen Israel chate akou le, hung kineosah uvin ti ahi. Tuni chan geiya Pathen eikouna hi kineosah. Ama anga kineosah, kipehlut ding ahi, Pathen in angaichat. Tengle ama henga, ama toh kinei ding u. Pakai chu adei. Tuni vet ahile, kiletsah tah a um nalai. Atou mun ham khat, ahilou a mun ham khat a um nalai sa. Hilai mun a kitao lou aphatai. Hoina kitao lou aphatai. Tamtah kium thou hina. Hijongle tuni chan geiya Pathen in alungsetna, eingailutna lai uva, eivilna lai uva, inam u eikhohsahna lai uvin, Pathen anga kile hei ding, kineosah tah Pakai kom lama ikile hei diu hi, Pakai kona ingaichat u hi. Ahile tua hi mi percentage sei kole ijat hi teni vem, Pathen lama kile hei a, kiseh a Pathen bel hi ijat hi teni vem. Inam pumpi uva Pakai henga kile ding Pakai nadei. Pakai henga kiseh pum a, itao uva ikihei uva ahile, nanam u kadamsah ding, nanam u kaphatsah ding ati. Hiche Pathen kitepna hi. Tuna Pathen a kitepna hi. Eiho mopohna, eiho sibang Pakai anga kipeh. Kineosah tah a ama lama ikile hei ding uva ahile, Pathen alunghang thei jong chu, angaidam thei. Pathen in Jonah, Nineveh khopi a che, ati. Pathen asolna chu ahe keu keu uvin. Akile mangin, akihetmosah tan, Pathen a kona ajam mangin, lam chom beh lama ache tan. Twikhanglen chunga longa atou lai jeh in, Pathen in hiche long chu, kong chu atuh chai. Jonah jeh a chun kong chu akitou thei. Agih mama jeng tan, agalkai min alhun a ding ma lhung thei louvin, twikhanglen lai tah chun atam tan, hiche Pathen in hiche kong chu atuh tan hiche kiti ho. Koi jeh a itobang a hin hiche kong chu che galkai thei lou tade. Pathen asolna a kihetmosah pa. Pathen olsa a kihei mang pa, kilet mang pa. Pakai a lhansel a che lou pa, tong lou pa jeh chun, mi tamtah hiche kong sunga sumkol vei a anei angao, apoh ho chu agih jouse, twikhanglen a alen bang uvin, hiche kong chu ajam ding. Koi jeh a hitade, sopite ho. Vang asang tah in, akap uvin, apeng uvin, apathen, apathen. Hinla, Jonah chu thipbeh sa ahi. Koi helou in aum in. Hei, nang koi, koi lama che le ati lai chu. Ama le ama hung kiseidoh tan. Ama le ama introduce kibol tan. Kei Pathen a kona hung jam pa kahi. Hia kei chu Pathen thangvahna. Ajam manga Pathen a kona jam e kei tai. Ahivangin, nei man uvin lang, twikhanglen a nei le lut tauvin. Akisih poi sopite ho. Abol khel ahet ta. Ajam a Pathen a sol e kei tai vangin, akisih nom poi, alung e nom poi. Nei man uvin, thi doh jeng ta. tange ti nei sopite ho. Tunia Pathen kouna oja, Pathen thu he tahsan louva, nitah tah hin kilet manga, ahilou le kisih nom louva, Pathen eikou ahi ti hetna, lunghei nom lou, inam u adih toh um tauve. Ijeh inem itile inam u idam diu ham, idam lou diu ham. Eiho khut a kigam chu. Pakai abol ding pa, aman abol kei kou ni. Eiho ni bol, inam pumpi uva Pakai hi mama, ikile diu. Pathen in hiche ikou nau pa hi, hethem thei pou. Tuna Jonah jal a chun kong sunga chun mi tamtah in genthei atoh tai. Mi tamtah Jonah jal a chun atah uvin amangtah. Hiche kong longpi chu kitol thei lou ta. Tuna inam kong ho, inam pumpi u hi ivet ngai. Abol hi, kihetdoh. Ahivang kisih nom lou. Pathen lama lunghei nom. Ati, adoi. Hilai chun aman thi le u chu akihen ta. Pakai, nei ngaidam in. Nei sona che tang e ti le, Pakai adamsah, kong jong chu alha ding ta chu. O, mi tamtah hi abol kit a kit ma, akisih nom. Pathen eikou ahi ti ahe, akisih nom lou, Pathen bel nom lou, ati, se nom ta. Jesu aman, thi le u chu akihen tai. Nei man uvin twikhanglen a, nei lelut tauvin ati. Jonah man uva twikhanglen a, alelut uva le, kong chu achat tan, akitol tan ati. Sopite ho, inam pumpi u kitol. Koi se ya. Inam u nohphah na. Inam u i society u nohphah hi koi se ta ya. Pakai kei se. Pakai kei se ti haosa kipat a le na le. Pakai ka nam pumpi u kei bol kidam ti kisei thei le kidam ti ka. Jonah het vanga ama jeh a hi mi genthei ato chu ahi. Ahivang le kisih pon sopite. Pathen in ipi dinga hi Nineveh khopi a sol ham tile, Nineveh mite chu Pathen hi ngailutna nei Pathen ahi chu. Achonset nau sang behseh a chu. Hiche ho koma chu kipana thupha kasei hen lang. Alung hen lang, keima in tahsan le ati chu. Pathen in Nineveh mite chu ahalbam u, asuhmang u chu. Ahivanga chu alungset hi chu. Chaisa peng u chu. Jonah kache, mi khoja le gaomang pha ding, aman pha ding chu abol le chu Pathen in a. Asemsa a chu angailu chu. Ahet a chu Jonah hi Pathen a kona kilem ma. Hinla, ngapi oi sunga chu, ni thum le jan ni aum. Nom asa. Lai kona chun kisih pum in Pakai. Ka pum in Pakai. Nei so. Cheta. Hallelujah. Amen. Oh, tuni Pakai nei so da cheta. Nineveh khopi a cheta te ati a. Pathen koma. Ngapi oi sunga chu ama le ama revival hung chang ta chu. Kisihna le alung akhen phat a chu. Wow, kama. Pathen in alodoh sah ta. Nineveh khopi a lhailena Pathen thu asei tai. Nineveh miten haosapa kipat a khochaga khen ta. Khaolim pon a kisil uva, vutvang a kibol a, Pathen akou tau chu. Nineveh khopi revival loupi tah a lhun chu koi jeh ham? Jonah jeh lou ham? Tuna jong Pakai le jat tohkhompi Pathen a tong tamtah te. Pakai ma kile kit utin, Pakai nei ngansena natong utin le. Inam u revival chang ding. Inam u kikhel lam te chu tuna chu. Jonah kisih phat le Pathen ale kama mangcha ta. Thu chang khat seh, Nineveh miten alungchang u, u keh gam tan, khao keh pun kisih, baba, akau in, chonset kisih ngaidam athum ta. Pathen asuhmang bol chu ahoi dam ta chu la. Hallelujah. Tuni nikho hi sopite ho. Nang le kei, Pakai le ja, Pathen sohte ho. Hoitah in kigel. Tunia koi a inam u idam thei lou, Pathen u hi. Kisih u hi tin, Pakai ma kile. Eiho, salai, nunao chapang mi, mi patah. Tunia mi tamtah le gao mang pha ding, adim adoi mu ta. Koi se ai dem. Tunia ho le cho ja tamtah hi, lhagao a hung hilou tamtah. Pakai, kei jeh. Ka nam u hi kei jeh hinte Pakai. Haosa lou kei jeh hinte ti hen lang. Ahilou le mi lha boi, aching athem e Pakai, ka nam u hi kei jeh ahi tunia ka nam u hi hoilou, kong hi kikol thei lou. Ahilou ahile, kitol doh lam, kei jeh kei, i thei soh kei le, ale na pa ne sei. Pathen i kou koi, so le ka mo bang ding. I ka mo hi revival hung ding na. Yai, Pakai Pathen. Israel chate koma, Solomon koma asei. Ka mite akineosah uva, alung aheh uva, achonset uva kisih uva, ka henga ahung tao uva le keiman, ataona vana kona ka ngai ding ahi ti chu. Vana pat a kasan hi, na gam ka damsah hi. I nam u damna ding le i gam u phatna ding ahi. Tunia nang le kei chulai muna, mi sa tao ho. Tua tao nai lou ho. I bonchauvin Pakai lama kile kit taute. Hiti le Pakai in i gam adamsah ding ti hi. Tunin geldoh thei se thase louvin pan la jing ute ti hi. Athu chomcha sei lou, Pakai in thupha pe tahen. Kitaona diu hi. Ajo ten. La tha uva, gam thum a vaihom e, ati bang. Tulai tah hin, Manipur, Bangladesh, Kolgam kitao hi. Gam thum a hin hahsatna ito hi. Gam thum a hin kalama ogin kitho hi sopite. Mizoram gam a Assam a Bangladesh a ho. Mizo nahi lou vale te imacha pe nom lou chu. Neh le chah jong pe nom lou chu le. Mizo nahi tua khat hon imacha pang cha. Ai cha neh le chah imacha pe nom lou chu. Sa lou na he si. Tuna hi Australia nom ta mai chu. Gaisam a kethei ta, Mizoram a nai pen pen a. Jam chu na ta ta si. Kethei to a, ol a dei ma, ol a nei bang, nei lou ding se. Hichu gel te sopite ho, inam gel. Ol ka ma boi he ni, a lo ti si. Bang re chen ru ke ta. Jam ba. Genthei. Pathen in ma kama ho thei talou pi lai na mo. Ong khui a ta la ta bang, i khopi ong da ta to. Khubai kisudam tai. Tuna i chena jouse na genthei to. Pakai ei sem tu to mai thei. Pakai ei sem pha to mai chu chin tao. Pakai ka chena jouse mai pi ka tiu na. Ka chena jouse Pathen ka leo na. Kol ka bin ta ta, hoilai ka bin pori, Pathen i kol tao na. Pathen i ti jong le, i na mai damsah ding. Zalen nei di khat te Pakai ei pe diu chu. Tuni a tao, hadam le tao ding ding. Hiche le dinga chun tuni in, kol ka ba pat a, hung jam ho, i nam mite ho ding tao ding. Hilanga hi, refugee ho so na, so na hi mo pang. Hilanga ho imacha mo. Ajeh chu Manipur government chu hi. Thil bol va tua va la dai le. Sepai la dim jeng ta. Pao la helou. Ai kat la neilou. Ba de mo le. Sum bol ve jeng. A sa la. Ni mu la. Lai na na ko. Ko na na. Yo la ma pa dai. Eiho lama, nom isah vangin. Khulai hilanga kipat a, supply and supply ma amu. Ya te ba, galjam ho kati le chu. Hichu jeh a hi, lai na me inam hi. La sa te lo te le, chicken thing, to le ka mai. Tao na le che lai sa di. Kol gam a pat a inam mite ho pa ding tao. Bangladesh gam a inam mite ho ding galjam ho ding tao. Eiho gam a tao ti. Inam lamkai, political sero, inam lamkai ho ding, Pathen dinga tao ti. Pakai, ka chena jouse va, gam ni, iti te Pakai, zalen tah a Pathen hou thei diu ham. Hiche na dinga hi, i chena jouse, i genthei le, Pathen dinga. i nam lamkai kho dingin jong, i nam mite, amun mun a kasam ho ding, taopeh ute kati na. Hiche boncha kisum le ding, second thei don na gam a hi, i la sao ti. I nam pumpi uva ding, i lamkai te ding tao. Tao te chu, ni nga ni. Friday na. Friday nikho jong, Pathen henga kipa thu sei le, Pathen koma. Pakai ding, kipa thu sei ding na. Friday nikho, Lhagao a i nam u revival loupi tah lhun ding. Tuni lha le, hou le cho tao khom te. Sumin lou ve, ana kya ko ki la. Lungdon mitlhi pumin ka ngah e. Damlouvin, Pakai nei umpi in lang. Lalpa, Lamka Tingkam boina hahsatna bama, na lungsetna le gaotheng in, imun chen eipui lhung dingin ka taovin ahi. Ol ka phat ho, na lungsetna vanga, nangman eichaisah tah jeh uva, loupina, pachatna, choina nangma hin pen, ka taona jouse, adol a phatthei neiboh peh tauvin tia, kahung khendoh ding kon uvin, thangvah poupou in phat chunung pen, Pakai Jesu min in kathum ahi. Amen.